Merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar yüzümü gösterdim ben bugün. Bir de fark ettim ki ben adımı söylememişim. Kanalıma da hoş geldiniz bu arada. Benim adım Tuana. Burada yanımda kardeşim Zülal var. Arkadaşlar önceki videomda ben katı uhuyla slime yapmıştım. Ama bir sorun çıktı. Şimdi burada verir misin bir ablacığım? Göstereyim arkadaşlara. Çok güzel oldu arkadaşlar. Sorun çıktı. Ben de bunu da göstermeye karar vermiştim. Şöyle. Çok güzel açılıyor. Katı uhuyla yapmıştım ben bunu. Micro Glue diye. Glue Stick. Mikro marka. Şöyle mikro markayla oluyor. Ah yırtıldı. Ve ben sana göstereyim. Ah. Arkadaşlar şimdi slime yapacağım. Yine tıraş köpüğümüz. Oyun jelimiz. Suyumuz. Boraksımız. Borakslı suyumuz. Arkadaşlar persille de yapabilirim. Bunun içinde persil var. Kasemiz ve kaşığımız. Arkadaşlar ben bunu yakın çekime alayım. Başlayalım. Tamam arkadaşlar. Şimdi malzemeleri bir kenara çekelim. Şöyle. Tamam. Şimdi ilk önce oyun jelimizi döküyoruz. Ne yapacağız şimdi? Olmayacak bebeği kardeş. Evet arkadaşlar döküyorum oyun jelini. Yakın çekimden. Bu kadar yeterli. Fazla bile oldu. Çünkü su koyunca zaten çoğalıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Birazcık karıştıralım. Çok yoğun kıvamlı bu. Şöyle. Bana mı yapıyorsun? Hayır. Yapma. Arkadaşlar kardeşim de o yaptığım slime'la oynuyor. Katı uhuyla. Arkadaşlar şimdi kapağını kapatalım. Slime kapağımızı. Tamam. Şimdi suyumuzdan dökelim. Su koyalım. Ablacığım yapma. Tamam. Aç ablacığım tıraş köpüğünün kapağını. Ben sıkayım. Arkadaşlar bu sefer beyaz olacak. Ben sıkayım. Hadi sık. Gel buraya. Çalkalayayım ben. Ben sıkayım. Arkadaşlar çalkaladık. Getir biraz sık. Tamam hadi. Ver ben sıkayım. Ay ben sıkayım. Ver ama bak lütfen. Tamam bir sıkalım da. Tamam ver ablacığım. Ya. Al al. Bak küsecek arkadaşlar sana. Ver. Evet arkadaşlar. Karıştıralım bunu. Sen kendini büyük yaptın. Beni kurtarıyor ki. Tamam sana da veririm. Sana kendini büyük yaptın. Sen bunu alsan he? Olur mu yoksa? Anne sen bunu al. Sen bunu aç ben onunla karıştırırsam olur mu? Bekle ablacığım. Hadi. Bekle ablacığım. Bir yapayım bunu. Tamam mı? Bu kadar tıraş köpüğü yeterli arkadaşlar. Evet. Al ablacığım bunu kapağını kapatacağım. Anne sen bunu ona. Bunu gördün. Ablacığım. Ya yap
sen ya? Bekle bir yapayım bunu sana vereceğim, tamam mı? Sana da vereceğim. Arkadaşlar persille karıştıracağım. Birazcık da yeşil sim ekleyelim içine fosforlu. Bunu ben tutar mısın? Onu yakla. Ben onu seviyorum abla. Ama çok az ekleyeceğim, söz. Tamam. Tamam bu kadar. Çek kağıdı. Tut bunu. Tut. Aradan gözüksün fosforlu. Şimdi kapatalım. Kapatalım kapağını da. Arkadaşlar gözüküyor mu bilmiyorum. Çok güzel. Aferin. Ben Evet arkadaşlar, kardeşim sim döktü üstüne, bir de masaya. Şimdi devam ediyoruz. Çok güzel fosforlu simler gözüküyor aradan. Açınca nasıl gözükecek acaba? Dur ablacığım. Şimdi persilli bir dökelim arkadaşlar persilden. karıştırıyorum. Ya ben karıştıracaktım. Ben karıştırdım. Arkadaşlar ben slime yapıp geleyim en iyisi. Evet arkadaşlar, slime'ımız oldu. Çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi ben bunu çıkartayım kabından. Şöyle hep slime olmuş her yer. Tamam arkadaşlar, şimdi Yırtılıyor çıkartalım. benimki. Yırtılmaz ablacığım. Bak şimdi bak. Bana kızıyor. Bak. Bak ne oldu? Sen yapamıyorsundur. Yapıyorum ama. Bekle, ben sana vereceğim. Al. Bana küçücük evet. Hayır abla, vereceğim. Çıkartalım slime'ımızı. Şaka yapası mısın? Evet. Sen bunu alsan ben onu alayım. Ha? Hayır ablacığım. Ya. Bekle, ben sana vereceğim. Ya. Tamam, ağlama. Vereceğim. Ya var. Elim boraks değil mi, vereceğim? Ya. Burada var gerçi boraks. Ya var. Sen bunu al ben onu alayım. Ya yapsan ya. Bekle ablacığım. Ya. Arkadaşlar görüyorsunuz, beni hiç rahat bırakmıyor. Şöyle kamerayı bir yukarı kaldırayım. Tamam ablacığım, veriyorum. Ver. Kaldırayım arkadaşlar. Siz de görün nasıl açıldığını. Birazcık yapıştı. Al. Al biraz daha. Şimdi ne oldu? Bak nasıl açılır göstereyim mi? Hı. Bak şimdi. Bunu böyle yuvarlayacağım. Sonra böyle tutacağım. O kendisi açılacak. Gördün mü? Bak. Hop. Sakın yere düşürme, tamam mı? Yeterli. Evet. Evet arkadaşlar, birazcık daha oynayalım. Şöyle bir açalım. Ah, üstüne yapıştırma. Yırtıldı arkadaşlar. Oha açtım. Evet. Benimki sıpışmıyor. Seninki sıpışmıyor. Değil mi? Evet. Benimkisi hep yapışıyor. Arkadaşlar şimdi sesleri dinleyin. Benim şeritlerimi gördün mü? Hı hı. Ben seni göstermem. Arkadaşlar çok güzel sesler var. Çıkıyor çok güzel sesler. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğen butonuna basmayı ve yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere.